anthu ena mwina nkumafunsa kuti kodi ngati chitetezo chathu chimatha kumenya matenda osiyanasiyana m'thupi mwathu chifukwa chani pali katemera? Katemera asanabwere thupi lathu limatha ndithu kumenya na wani ndi matenda amenewa, ndipo tikapulumuka ku matenda aja tikapanga survive thupi lathu limakhala ngati ladzipatsa lokha katemera. Komano vuto ndalakuti si ambiri amene amapulumuka kumenya na kumeneko. Matenda ngati measles, polio, nthomba amatha kupha m'midzi ambirimbiri ya anthu kumaso awo ayika m'manda nchifukwa kunabwera katemera. Koma kuti timvetsetse mmene katemera amagwirira ntchito yake, tiyeni tiphunzirepo zinthu zingapo za chitetezo chathu. Chitetezo chathu titha kuchigawa m'magawo awiri. Gawo loyamba ndi ngati azilonda, magadi a security, khungu lathu, kutentha thupi, magazi athu oyera, amene zili ngati 997 ya mthupi mwathu, rapid response, zimabwera pompopompo, zimagwira bwino ntchito yotiteteza ife ku matenda. Koma pali vuto limodzi, izozi zimaponya mivi ya chiponyeponye. Zimangodziwa zoti mthupi muno mwalowa adani ndipo tikuyenera kuamenya. Koma sikuti zimafunsa adani aja kuti ndinu ndani, muchokera kuti, mumamenya mwanji nkhondo zanu. Ayi, chifukwa cha chimenechi matenda ena ngati polio amatha kumazinda ndithu mivi yomwe thupi lathu lija likuponya. Kuchiyenda mbali chitetezo chathu nchifukwa pali gulu lachiwiri la chitetezo. Mwachitsanzo, kukakhala zipolowe kawiri sikuti apolisi amangotumiza mpolisi wina aliyense kuti apite kumeneko. Ali ndi apolisi ake ndithu amene amatrena mu zinthu ngati zimenezi. Amabwera pachimbaula, amavala mauniform osiyana, ndipo amavala zinthu ndithu kuyambira kumutu mpaka kuphazi, chifukwa chokuti amenewa anaphunzira mmene angabweretsere bata mu nthawi ya zipolowe, amagwira bwino ntchito yawo kusiyana ndi apolisi omwe sanaphunzire zimenezi. Koma mutati mwafunsa apolisi amenewa kuti training yanuyo munapanga bwanji, akuwuzani zoti ankatilengera zipolowe kapena kuti amatitumiza ku zipoloweko kumene, chifukwa chokuti sungaphunzire kudzetsa bata pali mtendere yayi. Mmenenso thupi lathu limagwirira ntchito. Tikadwala matenda odabwitsa, chitetezo chathu nacho timapanga makomiti kuti aja anabwera aja ndationetsatu, tingapange bwanji kuti next time akabwera sizavutike nawo choncho. Ndi chitetezo chathu china chimaphunzira kutrena special za matenda amene aja. Tikadwalanso matenda amene aja, ngati china chilichonse sichinasinthe, tizilombo take tikuoneka komanso tikugwira ntchito mmene tinkagwirira ntchito nthawi yatha, chitetezo chathu chimangotumiza asilikali anaphunzira za iwo aja, a special forces aja basi, chifukwa choti iwo amadziwa bwino kamenyedwe ka amenewo. Kakaka basi tachira. Mmene tanenera muja, si anthu tonse amene timapulumuka zimenezi. Ngati polio, zimanenedwa kuti mwa anthu 100 ena aliwonse amene agwidwa ndi polio, 90 thupi lawo limatha kumenyana ndi matenda amene wabwinobwino. Koma 10 enawo amatha kugonjetsa thupi lathu, polio uja ngukagwira msana wawo, iwo aja nkupuwala, zomwe zili zosakhala bwino. Juga ndithu sungadziwe kuti iwe thupi lako lipanga bwanji react, litha kumenyana ndi matenda aja kapena ayi. Komanso pali tizilombo tina tochenjera kwambiri ngati ta measles, tomwe timati tikalowa mthupi mwathu timapanga target asilikali aphunzira za iwo aja, apolisi apaderadera aja ndikufufuta zomwe anaphunzira za matenda ena aliwonse, nchifukwa pali katemera. M'malo mokuti tidikire kuti tidwale polio kuti tidziwe kuti thupi lathu likhoza kumenyana nawo matenda aja kapena tikhoza kukhala mbali yogonjetsedwali, katemera uja amanena kuti akuluakulu polio amaoneka chonchi. Musanadwale polio mutha kuphunziriratu mmene mungamenyanirane ndi polio, kuti kadzakugwirani thupi lanu lizakhale kuti likudziwa kale kamenyedwe kake. Mukatemera muja amayikamo kachilombo kaja koma kali kakufa kapena kofowoka kapena kapisi chabe kakachilombo kaja. Katemera wina amapangidwa mnjira zina, koma katemera wambiri amayika zimenezi. Ndi akatibaya thupi lathu lija limakhala ngati likupanga training, likuphunzira koma munjira yabwino, chifukwa chokuti sikuti tikudwala. Chifukwa cha zimenezi matenda aja akatigwira thupi lathu limadziwa chochita, ndipo kawiri matenda aja saonekera nkomwe. Ndikhulupirira kuti taphunzirapo zinthu ziwiri zitatu za katemera mtsiku la lero. Tiyeni tagawire anzathu kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.